las antorchitas en sus lugares. Todos en sus lugares. Que carga con Minecraft. No, macho, tremendo. ¿Por qué andamos por ¿Estamos adelante? todos preparados? No, Vamos a encender las antorchitas. Luego, a la cuenta de 15, en forma descendente, vamos a ir avanzando para prender el fuego. Todo el mundo contempla. Mientras tanto, repito, las personas perdidas al lado de los bomberos. amigo, mirando el fuego. Déjala va. ¿Listo? 15. Ayúdenme a contar. 14. 13. 12. 11. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. 0. Vamos lentamente. No de fuego, compañero. Anda para allá, ¿cómo va? Escuchen y vean. Quédense contemplando un instante. Ah, sí, estamos calentitos. No corran alrededor, por favor. No corran alrededor. Quédense en los legales. Un poquito a ver si puedo hacer una toma. Ahí, gracias.